Je sais pas. Ouais, c'est un quart d'heure quand même. C'est pas un avion, je pense. Ouais, ça fait un C'est quart bizarre, d'heure. hein. N'empêche, c'est plutôt flippant. Bah, Je sais pas vraiment ce que c'était. Il y a beaucoup de nuages, on va aller. oui, on va aller. Mais c'est pas un avion. Bah non, ça fait un quart d'heure maintenant. On avait commencé à 11h, 11h45 au moins. Ça arrête pas, c'est ça? Ouais. Faire gaffe, c'est peut-être dans la forêt, c'est peut-être pas dans le ciel, je sais pas. Bah, il n'y a rien dans la forêt. Non? Is definitely coming from the sky. Bah, je pense. Bah oui. Oui. Du vent. Tu voyais, Dana? Ouais. Cet endroit là, mais il y a toujours rien. Toujours la ligne bleue ici. Et c'est chelou, il y a vraiment une grosse séparation. On se demande ce qu'il y a. Ouais, bah, Et là, franchement, ouais, c'est la vallée ici. On sait pas ce qu'il y a, franchement. C'est terrible. Là, c'est la forêt ici, mais on voit rien. Enfin, là, c'est bien dégagé, hein, mais il n'y a plus rien, quoi. Ça fait longtemps qu'on a entendu le bruit. On cherche toujours, mais il n'y a plus rien qui se produit, là. Pascal?